Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni a hi neokhat ihet diuva poimo ahilou ahile, tuni a hi suggestion hin bol u hitin, hiche pha isah uva ahile ichepi thei u ahin, pha isah lou uva hijongle bol louva jong ima khoh dih lou ahi. Ahinla ibol uva ahile chun eiho dinga ilampiu hung lamjang ding chule phat hi ichan a hung sot jongle idin jouna diu lampi khat a hi mu ahi jeh in tuni a hi kanam mipite henga kahin share nom ahin, mi ahe dinga lom ho hi net hahsat jeh a amu jou lou maithei u ahin, hijeh a chu ahithei ahile muntina um isopi, i u inao, ihetsah thei chan ho hetsah u hitin, pha isah lou uva hijongle hetsah angaipoi, ahinla pha isah uva hiche tobanga kivaihopna ho hi apha in ahiloule hiche tobanga hi na itoh uva ahile chun ahoi e iti uva ahile ana share u hite ti chu tuni a ihin seinom ahin, tuni chan geiya igalbolnau hi ahung sot lheh jeng tan, koiman jong hiche chan geiya hi boina hung lhung intin ahiloule hiche tobang gentheina hi kitoh inte ti jong hi koiman kigot lona imacha jong hi ana kinei masa lou ahin, hijongle Pathen in hiche tobang thil ho ichung uva hung lhung dinga igotpeh tah jeh chun tua hi kinom jongle kida jongle ichung uva lhung ahitah jeh a chu hiche ichung uva lhung ho hi iti kivena ahiloule hiche ho a kona hi iti khosa a iti kihinso thei ding ham ti ngaito a solution ngaito pa hi eiho a ahitan, hijeh a chu hiche solution a kona hi ikihinso uva, iti ipan uva, ichan geiya ipan jou diu ham ti hi, hiche ho deisahna jeh a chu hiche idea hung kishare ahin, amasapen a hi gave leu hen I card het diu ahin, tulai chu hoilai gam a kiche jongle I card identity hi poimo ahin, amasapen in documents ho mi tampi khenkhat in isei ma bang uva chu akikigongsa ahilou jeh a chu documents tampi jong mei in akahlhah jong aum tan, mei in akahlhah lou jong kiladoh man lou ahita chu kidalha jong hi tampi um ahitan. Ahinla tua pat a hi ihetthem diu khat chu mi tampin ichan ham khat a genthei itoh tauvin, ichung uva jong lhung ahitan, hijeh a chu ihetthem diu khat chu tua jong hi achunga lhung nailou ho hin ikichih thei u angaiyin, hiche na dinga hi PAN card hihen, Aadhaar card hihen, ahiloule electoral card hihen, driving license hihen, ration card hihen, hiche ho jouse hi ahithei ahile iphone uva hi lim kikapdoh u hitin, save theina in online ho vel a hi save kibol u hitin, online internet aum talou a hijongle memory ham khat na hi kikoidoh u hitin, hita chu muntina ichena jouse uva ikipoh theina diu khat na hi ikisave diu ahi. Hiche teng chule iti ham khat na i-in ilou kang henlang ahiloule ithil ilou kidalha jongle ikipoh jing theinau, i-um umna a ga log in a lahdoh kit jeng theina hiche ho jong hi poimo ahi, tulai digital khang ahitan, hijeh a chu hiche ho jong hi ahithei chan a asave theina a hi kikoidoh a, ichena jouse a idei hun hun a kilahdoh jeng theina khat na hi ikikoi diu ahi. Hiche na dinga chu, for example a ihet theina diuva Facebook, mi jousen Facebook imang uvin, Facebook a jong hi lim upload dan ihesoh kei uvin, lim man theilou ho i-upload sang uvin, idocuments ho hi PDF a convert bol u hitin, koilut u hitin, ahilou va ahile PDF a koi dan hetlou va hijongle lim kap ma hita chu Facebook ho vel a jong hi kikoilut jing thei ahi, ahiloule Google Drive ho vel a kikoi ding, Microsoft ho a jong koilut thei ahin, ahiloule iPhone, iPad ti Apple company mang ho a dinga jong hi iCloud aum kit nalai in, hiche ho a jong hi koi thei ahi. Hiche va hi amahon 15 GB ho vel ipeh u ahin free a. Hiche free a ipeh uva hi i documents ijat ham khat chu kiscan jongle atam pen a 2-3 GB jong lhinglou maithei ahin, hijeh a chu agangthei pen a hiche ho a hi a save theina khat na hi i documents ho ahilouleh i lekha poimo ho hi hoitah a lim kapdoh a kiseldoh phat ahilouleh kikoitup phat, iche mun chom chom a iche ahi jongle, a lekha khelkhel a kipoh khelkhel louva jong, ga kidownload na ahilouleh mi ga vetsah jeng thei ding, a number ihet nom ahi jongle ga vet jeng thei ding ahi, hiche ho a hi kikoi phat ahi ti chu, tuni a hi ka nam mite ho ikipil theina diu ahilouleh ichih theina diu, hiche ho a kona hi hoitah a ikivendoh theina diuva ihin sei u ahin, hiche ho chu documents chungchang thu ihin seina ho ahin, hiche ho hi hoitah a ikikoidoh uva ahile hoilai muna kiche jongle hiche identity ho hi poimo ahi jeh a chu hiche ho hi hoitah a kikoitup ding ahi ti hi ahin, anina a hi ahile relief camp a um ho chungchang neocha hin sei u hitin. Mi tampi akho alou dalha a, hitia chu Churachandpur hin jon loi, Kangpokpi hin jon loi dimset a kium ahitan, ahinla mi tampi hin phat chomkhat joule normalcy hung um kit intin, in louva kichen tin, ilou ho jong hi kithah bol kit inte ti hi ikinepnau jong hi maithei ahin, ahinla tua eihon movement ipat dan ho le idel ho, itup ho, ahilouleh Meitei ho toh ichenkhom theilou dan ho hi hetsoh kei diu ahin, mi tampi hin inei igou tampipi jong ihin dalhah uva ahita chu ilungthim, igou umna ilungthim a um e ti tobanga chu mi tampi hin nungche ding ahilouva ahile, ga nungchen khom kit ding ti ho jong hi igel maithei u ahin, hiche igel khah uva ahile igel khel diu ahi, ajeh chu Meitei ho toh chenkhom talou ding ti hi inampin kithulhuhna nei ahitan, hijeh a chu kicheng nom tenten henlang inei igou ho ki-it lheh jongle hiche hi Meitei ho gamkai sunga um ahi ahile chun, hiche upai umlou ahitan, impossible, English ten impossible ati tobang u ahitan, hijeh a chu hiche achesa ho hi dalhau hitin, tua hi imalang joh hi ingaito angaitai ti hi ahin, hijeh a chu tunia hi relief camp chungchang hung kisei ahin, tua hi ijat inam lamkai hon an ngol lom in jong ikoi pouvin, tuni chan geiya ineh diu, ichah diu, ahilouva ahile isil ding, ichen diu, ijakai kininglhing keiyin ipeuvin, ahinla mi tampi hin tuchan geiya hi, hiche chan gei ihung lhun tah nung uva jong hi lunggel ikhel naipouvin. Hijeh a chu tua hi, hichea nanei nagou ho jouse chu nadalhah a, hiche lai muna a safe thei pena Churachandpur ahilouleh Kangpokpi nahin del uva, najat nanam lah a cheng nahi tah jeh a chu hiche langa nungche a in le lou gasem ding ti hi idalhah uva, tua ichennauva ijat inam lah a hi iti khosa a ahilouleh hichea kona hi iti kahung dindoh kit ding ham ti hi ingaito phat u ahitai ti hi ahin, tua hi ijat inam in ichan ham khat a ipanpi henlang, neh le chah hita hi ipi henlang, ikoi u jongle ikoi jou nauvinte, hijongle inung, imasang ding hinkho iga gel tengle hahsa ahitai. Tua jong hi relief camp a um ho jong nagenthei uvin, nahahsa uvin, akihesoh keiyin, nachaten neh le chah atui lou teng jongle boina ahilouleh kiphinna ho jong anei maithei u ahin, ahilouleh anu apa khat nahina jal a chu nacha in neh thei ho jong ahin duchatna, kiphinna chang ho jong ahin nei diu ahin, ahinla hichea jong hi cheng khat jeng jong ilahdoh theilou ahilouleh ineilou nau hi, chapang ho chun ahetthem lou ahin, minu mipan vang kihesoh kei ahin, hijeh a chu tunia hi relief camp a hi iti panlah ding ham ahilouleh igentheina ho hi iti lang panga hi pan ilah uva ahile hicheho hi masanga ihinkho tobanga chu hung kinungle doh kit thei ding ham, ti hi ihet theina diuva tunia hi hiche video hi hung kisem ahin, tua jong hi mi khenkhat mi thase ho ahilouva ahile hiche relief camp a hunga an neh a imutna ahilouleh kithodoh kit a an hon a an neh a imut kit ding, hiche ho bou gel dinga vang chu nomtah ahi, ahinla masang hinkho ding ichate, itute hinkho ding hi ivet ahile chun abing kei jeng ahin, lampi dang mong mong um talou dan a hi um ahin, tua jong hi mi tampi inei igou itna jal a kinung che nom jongle ikichat jeh a kinung che thei talou, hahsat jeh a hita chu, nam khat le nam khat kikhenna aum phatna chu imacha kibol thei talou ahin, hiche ahi theilou ding ho ilhangai uva, igenthei nau ahilouleh ilunggel isen sen sang uva chu hiche ho chu dalhah a tua hi imalang ding, imalang hinkho ding joh hi ngaito a panlah phat ahitai ti hi ahin, relief camp a um hon jong nalung u gel thah uvin lang, aban le nam sunga lamkai hon jong pan ilah ding dan hi iti lang panga hi pan kila hen lang hile, hichea hi kihinso uva sotpi ipan thei diu ham ti hi neokhat ahung kishare nom jeh a chu hung kisem ahin, hichea hi ahithei ahile relief camp a mo um jeng sanga hi eiho thinglhang ho chu thinglhanga, gamla a anche louhing neh a jong kihing thei, neh ding ho jong, neh lou ding dol ho jong abona kihesoh kei ahin, hijeh a chu ahithei ahile haosa upa ho jong, lamkai hon jong kihouna kinei hen lang, aban le akho akho a hi keihon hichea keiho kho a hi in hijat tobang hi sahpeh jou vinge iti uvam, ahilouva ahile haosa khat in, hiche kakhouva hi in 30 ka um uvin, ahithei ahile keihon in 30 tobang kasahbe peh thei uve itiu ham. Hiche dungjuia chu, akho akho a hi kihom hen lang, relief camp a um ho jong hi khodang ho bel u hen lang, khosau hen lang, hi hen lang hile chun, ikhou jong hung khangtou intin, ikhou jong len chom intin, aban le population jong kitam intin, tua genthei tah a, jingkah nilhah a neh ding bou ngah a um jeng sanga chu, hiche kho ho a kicheng hen lang hile, relief camp a ithilmu ding ho chu mu lou ding tina ahi deh poi. Relief camp a panla hon jong panla jom jing uvin tin, hiche kho a chu mi ijat chenglut nam, hiche chu lhakhat ham lhani ham, amahon jong hin pe jom jing uvin tin, hiche kah a chu akho nei hon jong panlan tin, ipan theina chan uva, ipan uva, in isahpeh thei u ham, ahilouleh phohbu isahpeh thei u ham, amaho khosahna thei khat chu sahpeh a, aban le akhosa hon jong hichea kona chu iti kakihinso a, mabana hi iti kamachal thei ding ham ti ho joh hi kingaito hen lang le phat sotpi hi ihung pan thei diu ham ti joh hi ahin, akhuti louva ahile chun tua hi mun khat a imo chen khom uva, ineh uva, imut uva, ineh uva, imut uva, hita hi imo um uva ahile chun, tua panla hon jong ichan geiya pan ihin lah diu ham, ilah jou diu ham. Hiche tobanga langva in isahpeh jou louva ahile, phohbu hiche tobanga pon in ho ikaipeh uva, ichensah diu ham. Hiche tobanga hi panmun khat ilah uva, aban le acheng hon jong, abana masotna ding hi, amaho le amaho kenga adin theina diu khat hi, akiholdoh tokah a chu adang hon isot uva, acheng hon jong agangthei pena, kenga mi panpi ngailouva, kenga din dan hi ikingaito vah louva ahile chun, hiche hi ihung pansot jou lou diu ahi. Ajeh chu tua jong hi relief camp a um ho chu alangkhat a gam jat chom chom a hung lutna, kithopina jat chom chom a kona neh le chah chu hung um jing nante, ahinla relief camp a umlou ho joh hi tu le tua hi neh le chah langa boi dinga jong katahsan in, ajeh chu minu ten jong pan alah theina chana pan alah uva, ama insunga neh le chah jong hol man louva hita chu pang uva, mipa ho jong pang uva, achate ho jong nungah gollhang hon jong ipan theina chana kipang ahitan, hijeh a chu khat le khat hung kiboipi kiti hi thil nop ahilou jeh a chu Hitia hi pan kila hen lang, kikhosa thei hen lang hile chun, Meitei ho, i galmi ho sanga hi i hung khantou jo ding u, aban le amaho sanga jong hi i hung hat theina lampiu ichan ham khat na hi hung um thei ahi ti hi ahin, ajeh chu tu chunga i thil tup u le i thil gon ho hi neo them ahi tapon, masanga district maimai ahilouva ahile, peace, justice ti mi kithana chunga alungman neh ding ham ahilouva ahile sum ga mu ding ham, hiche sanction khat ahung lut theilou jeh a hiche sum ahung lutna dinga kiphinna i nei ho, blockade ni khat ni ni i bol ho chu hiche ho toh chun tekah thei ahi tapoi ti hi i het diu ahin, tu chunga i tup u hi alen ahitan, khang ijat ham khat na dinga na kitong ahitan, hijeh a chu hichea khang ijat ham khat na dinga na kitong a i tup u ahung letna, i pan dan u, i doi ho, i thil thum ho alet dungjuia chu phat jong hi phat sotpi hung lut ding ahi. Hijeh a chu ahithei ahile hat u hitin, hang u hitin, ahithei chana hi eiho hin pan i lah diu. Alen aneo keiho ka in ka lou akipailha tan, akisuse tan, hijeh a chu hing jou lou ding kahitai ti ahi, i hom u, i mo suhmang lou diu ahi, i hom u hi hoitah a i koi jing diu, kinepna lentah a hi i pan ding u, khat le khat kithopi a, khat le khat pangto cheh a i pan diu ahi. Tua jong hi Churachandpur a um hi alhom pen a ga kisei hen lang le mi 30,000 hile, Churachandpur sunga ana chengsa ho hi in ijat ham mi 30,000 kival ding ahi. In khat in belkong khat le bel khat hung kipe jongle, ijat ham khat mi inko ijat ham khat chu kisondoh jou ding ahin. Tua jong hiche i sei ho hi ahahsai. Hiche kho khat in mi hijat pi in sahpeh ding, ahilouva ahile mi hijat pi in sot ding ding chu ahahsa val e tia hijongle, tulha a hi mi in nga tobang a in sahpeh u hitin, amaho kikhosah theina ding peu hitin, um le bel peu hitin, amahon kihon tauvinte i tiu ham. Hitia chu lhakhat sunga hi mi in 30 tobang, alha kit tengle mi in 30 tobang, hitia hi i boldoh louva ahile chun, eiho kah a jong hi neh le chah jeh a jong i hung boi diu, khat le khat jong i hung kithopi thei lou diu. Tua i kithopi thei bang uva hi nung tengle i hung kithopi jou lou teng ule, i thilpha bolna jouseu hi oimona joh a hi hung tam ding, eiho le eiho kikah a kilungnopmo tona tampi hung um thei thil ahi jeh a chu, hiche ho ahung lhun masanga hi gangthei lam pen a hi iti eiho le eiho i kenga i din jo, i dindoh thei uva, ichan geiya long term a dinga hi itobanga pan i lah khom thei diu ham ti ho joh hi kingaito hen lang hile, i gamsung u hung khangtou intin, chule i panmun ho jong hi phat sot tah i hung pan jou diu, mi sanga jong hung khantou diu, hichea chu i lungtup ho jong hi gangtah a i molso thei nau lampi khat ahi ti chu i hetthemna diuva in sei u ahin, ka u ka nau i thapeh uvin hiti khati ahin tia i kai ka sanga chu, tua hi ka mabana ka u ka nau i thapeh ho hi iti lang panga hi phu ka la a, ahilouva ahile amahon hiche bol jongle hiche sanga hoijo chu iti ka semdoh kit ding ham ti joh hi gel phat ahitai ti chu tunia ka nam mite ho kahin tep nom nahiuvin, tuni i thilsei ho chu neocha recap ga bol leu hen. Akhatna a chu ahile, i I card ho, i documents ho, apoimo ho jouse hi agangthei lam pen a online ho a hi a save na thei khat na kikoidoh u hitin, ajeh chu identity hi poimo ahi ti chu point khatna ahin, anina a chu ahile, hiche relief camp a um ho hi ahithei ahile, amaho kihinso theina, amaho akenga ahung din theina ding lampi ho joh hin tosot leu hen, eiho jong tua i cholna ho hi neokhat, i hung lhasoh thei diu ham ahilouleh hiche sanga hi i hung khantou joh diu ham ti deisahna a chu tuni a hi Kuki Channel mangcha ka nam mite idea neocha kahin pe ahin, hiche pha isah uva ahileh i jui diuva pha ahi ti chu tunia kahin sei thei hi chan chu ahin, tuni Kuki Channel vejouse nachung uvin kakipah in nabonchauvin Pathen in phattheina boh jing tauhen.